Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua di channelnya Ahoy Channel. Kesempatan kali ini gua akan pergi ke apa itu teh? Biasa ngecamp lah. Buskrip. Ya om, biasa. Ingat kita membaca hamdalah terlebih dahulu. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Doa selesai. Yuk. Udah guys, yuk. Yuk. Ayo kenit anjing. Ya, perjalanan kali ini agak sedikit cuaca buruk, sedikit turun hujan. Jadi kita langsung saja mempercepat waktu untuk bisa membuat camp. Ayo guys, menuju lokasi. Guys, kali ini kita mulai memasuki area persawahan. Di bawah itu langsung sawah yang baru Ditanami itulah padi. Ya, jalanan Cukup becek dah, licin. Yo guys. Buat kameramen hati-hati pokoknya. Yo, siap. Tuh. Itu buat sepatu naon Nike. Hati-hati. Kadi eta leungit. Keula atuh dah hese atuh keula. Gut. Sok. Ih, monyet atuh, mau. Yo, makasih. Yo, biasalah. Biasa jalan-jalan galang kecil Ya. ya teh. Saya jadi kameramennya guys. Jalannya licin, bisiti soledat biasalah. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Kadi eta leungit. Keula atuh dah hese atuh keula. Gut. Sok. Ih, monyet atuh, mau. Yo, makasih. Yo, biasalah. Biasa jalan-jalan galang kecil Ya. ya teh. Saya jadi kameramennya guys. Jalannya licin, bisiti soledat biasalah. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Lumayan cukup. Ya. Biasa guys, tinggal guys lah. Leur pisan guys. Loh, anjing. Bismillahirrahmanirrahim. Biasalah guys, leur guys. Ya guys, ada jembatan lagi guys. Ya, ini cukup leur guys. Biasa di sini. Hati-hati leur. Tuh, lu. Astagfirullah ya Allah. Biasalah, baik kalem yuk. Ini guys, kita akan melewati persawah. Baru ditanam ini padinya tuh. Yo, siap lah, makasih. Jadi kita mudah-mudahan dapat belut malam ini buat kita makan nanti. Ya kalau bisa rabut. Oke. Yo guys, kita akan melewati jalan setapak sawah. Lumayan agak ekstrim guys, basah lihat. Tuh, ini teh udah turun hujan guys tadi teh. Nah, siap lah yuk. Kita udah sampai di pertengahan ini, lihat ada lumayan lah. Ini teh kolam renang, kalian kalau mau celup di sini gitu. Ai bancet menang di dahar teh. Ari bancet mas, setahu saya mah bisa sih. Bisa. Heeh. Ya tuh namanya. Hengke lah, ribet lah, nggak ada ngupingkeun wae bancet hengke. Iya, jalanna aduy. Oh, aduh siap. Heula yo. Awas di soledat guys. Bahasa Indonesia lagi. Teuing amuradul meureun. Yo siap. Yuk, banyak lubangnya nih jembatan tuh. Untuk kameramen cukup hati-hati pokoknya lah. Yuk. Ini cukup lumayan ekstrim guys. Kenapa disebut ekstrim? Cukup lesang guys. Lihat tuh. Ancas. Wih, dulu. Astagfirullah. Bantuan maaf tuh. Meribut mau. Serius. Ini guys, kita lewati jembatan yang 3 guys, lumayan ekstrim, lihat tuh. Aduh. Yuk kita gas lagi. Tuh. Perjalanan cukup lumayan lah, masih jauh. Gunung masih jauh guys, jadi kita akan coba ngecamp di persawahan ini. Persawahan Jadi dulu. kita mau cari dulu yang agak kering tanahnya. Yuk, Lanjut caukeun. Guys. Pasir guys. video wae kan? Hah? Video wae lah. Aku masih ya ikut aja gitu tah. Di sini aja ya ngan
ini kudu rada dibabat guys. Kan ini tak kudu cabut ieu tah. Tah. Wah gitu atuh rungkat kita. Siap. Liar teuing mah gitu tah. Oke guys, kita akan babat dulu guys ininya nih. Aku gak tahu bahasa Indonesia babat apa itu. Lumayan lah. Potong lah. Ya lumayan lah. Ini liting guys, sok atuh liting. Serem. Biasalah. Yuk semangat kakak. Babat terus. Tuh. Dikarenakan gunung masih jauh di situ tuh. Sekarang mah kita di sini dulu aja lah. Gak apa-apa kan, Bro? Gak apa-apa. Ya. Satu malam. Yuk Satu lah. malam tuh. Yo guys, semangat ya. Yo guys, kali ini gua lagi bikin tenda dulu karena cuaca udah makin hujan. Kita bareng Kang Ian atau Kang Aldi bersama kameramen Kang Samsul. Yo. Yuk, Cung. Yuk cepat-cepat dah. Yuk. Cung. Ngira tuh ngira. Duh, Dikarenakan hujan, guys. Ye. Eknyen Cikopi ge hese ieu teh. Duh, teu nyanak. Teu nyanak Cipanasnya. Henteu tah, ka dieu. Mitina panas. Oh. Baseuh. Ih, baseuh tiis. Kak, soalna kehujanan teh teh. Ya, Paksa we. kepaksa we lah citis. Yang penting gudainya mah ngeunanya. Gudai, baik. Baik. Gudai cool dingin. Dingin. Ya, jangan lupa subscribe, like, comment, share ke teman-teman ya. Subscribe to my channel. Kita And Aku also channel press this jangan bell lupa. icon. ya bikin konten itu bukan gampang, susah lah pokoknya ya gitu. Semoga channel ini bermanfaat Ya, dan sukses lah. Amin. Mohon dukungannya ya. Ya, siap. Oke, siap. Soalnya ini awalan biasa Ah, awalan. Maaf ya kalau kita gak bisa bahasa Inggris. Iya. Poho biasa poho. Poho. Sementara pangarungkan. Kan udah wajib lah. Oke guys, ini lihat. Aduh, kotor biasa. Ini lokasi persawahan gunung apa? Iya, bukan gunung apa? Sawahan. Sawah lagi ya. Ya, ini pokoknya malah. Siap. Ini persediaan kami ya, itu bedog guys. Tuh, bedog. Ya ini lumayan lah. Udah tuh. Ini perjalanan ya sangat gimana? Cukup ekstrim sih. Ekstrim. Kalau menurut saya. Jadi cuaca hujan ditambah ieu papuket, logistik, teu araya. Alhamdulillah. Dikarenakan makan kita sudah kenyang, makannya. Jadi kita mau beres-beres untuk langsung tidur. Dikarenakan tidak ada api, kami tidak membawa kompor tebal. Ya, mau bikin tugu untuk pembakaran juga basah-basah gitu, basah gitu. Jadi kita nggak ngopi dulu gitu. Jadi kita langsung tidur aja. Tidur dulu gitu. Mau beres-beres dulu ya. Ngopi nasa siap. Ih, ngumpul nggak? Satu. Yuk kita mau beres-beres dulu. Beres dulu ini Mau teh. tidur guys. Mau tidur biasa, makan udah ini teh duh. Kan ini cuman kamera katanya gak lapar katanya duh, gak tahu. Biasa lah. Petuang tebel. Buka kunaon guys. Yuk. Beres. Oh, saukeun. Aduh, iya mau masak ini. Yuk guys, ini udah beres. Jadi kita mau langsung tidur aja. Tidur ya. Tidur yuk. Istirahat pan besok kita mau lanjutin lagi perjalanan. Besok teh badai summit ngan gak ada yang ekstrim gitu teh. Biasa persawahan guys. Persawahan dulu biasa. Banget sih summit. Ngomong we. Alah, sare mah. Tidak ada. Aing ngajurapung kontol.
Guys boy. Guys. Kabak. So kali ini kita udah bermalam di sini. Jadi kita memutuskan untuk pulang saja dikarenakan gimana lah, logistik sudah habis. Ya dong. Ya, sampai jumpa. So kita akan pulang guys, karena ini cuaca udah panas, udah ngehea biasa lah. Yuk kita berdoa dulu sebelum pulang. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Yo, jangan lupa like, comment, subscribe. Video sampai di sini aja ya guys, karena kita belum mandi udah dekil guys. Tuh, tak sinematik lah. Jangan lupa sekali lagi like, comment, and subscribe channel kami. Karena bikin konten itu pokoknya gampang, susah banget tuh. Udah video dari sini saja ya. Tutup ya.